Kwonka Mister Life Kabaka na MC Mashweko nimunshemeza manya. Ngu mureetere obuntu obu. Buri kiro niinyegura mureetera obuntu bw'obushekye. Ka ninkanywera aha shi akagabo haine orikundeeba waishema akangwitsiza akagwa. Hati shi kagataaba amakamo, kagataaba amacunda, kagataaba amashunu, hati go gaaba ki aga? Tureebe ngu etugye tuti. Ngaho kandi mbwenu hati nituba tuhangire. Bambi bambi. Hati kandi hati kandi omukazi hoona obu naamutwarira oti nawe naija kushemererwa. Atwire nanka baijo tunamutwarire nangwa bambi otwaizi tubaire twaza tubaire twazamu. Iso nomanya akataara Bishop ekintu eki yatandika kuhika omu kyanga nomanya ngu yatandika ekintu kirungi. Haza niki maata obu obuhereza nibwo tukuba nitwenda omuri ba Bishop hati abaana nibakuteebwaho mbwenu ebintu nibiteekwa kubonera hati nibakubatizibwa ebintu nibiteekwa kubonera. Nomanya ngu nyowe omukazi owangye tukaba tutwire akaire tutakageitsire nomanya twagaitwa. Hati mbwenu wabonera aha chance. Hati obu yaiza owa mashweko ninteeka kureeta omukazi owangye mukurire mureete atugaitwe atakagarukire ahakuba noreeba ebintu by'okugaitwa nibyetaaga embaga. Munonga munonga. Tugyende tuze owa mashweko bishwete akuba arikuriisa akuba ariisize ente. Ningira kandi mbwenu kanoma ebyo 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 kanoma ngu nakunda amatungo geye munonga. Tusuume omu nte ze tumugambire. Mashweko nangwa n'omuntu aine obujunanizibwa. Wakabire ataine nshonga na. Mbwenu hati ahika aha obuntu bw'omwana ogu bwatika naanentoora hi? Nabwo nikwo bwayegyezire. Mbwenu hoona okuba okunda beitu hati iwe ofa ki naanye oyererayo otyo. Bambe shaba taratungire ente ebyo bakafeerwa. Omuntu otunga ente oguma nonywa otuntu nk'otu okunda shi. Nomanya ngu omukuru Mashweko Noshanga obushaija akyaro kyona bwemereire nimwo aho bakumanya buremeire nomanya ngu buremeire aha maizi. buri muntu weena namanya ngu Mashweko n'omurokore. Nga Mashweko weena akunda ediini mbwenu. Kandi ngu abantu babi Mashweko ediini nagikunda. Mashweko namanya ediini munonga. Twena nitugikunda kwonka ekya Mashweko Kwesiga mbwenu titukirenda. nakukunda. Omushaho nakunda ediini. Nakukunda mbwenu. Beitu obu tubaire tugamba. Kandi omushaho weena Shi nakukunda. Owisemu! Mbwenu nakukunda. Owisemu! Ora shi niwe mashoka ou tugume nituronda? Tumutendereze. Ai mama mama. Tumutendereze. Eza simu. Munonga simwe munonga munonga. Owisemu turiyo nitukuronda. Nanka Bishop yihikire owaawe. Bishop shi we naija atangambire. Eka shi tori muhikirwa. Ebyo okatandika kunywa ki ebyo nonywa ki? Ebi shi wareeba ngu niki? Ka n'enanasi. Egi n'enanasi Kwonka shi kanomurokore mbwe kanomurokore mbwe shi akanywire ekindi kitari Mbwe shi wareeba ngu nsinzire? N'enanasi egi. Egi n'enanasi buzima. Busha ti turikuzireeba. Nyowe nintwariraho n'omukazi wangye n'enanasi. Ezo enanasi zitandikire kukora abantu engyero egi. N'enanasi mazima. Tugyende noze kureeba bishop owaawe. Nkwatiraho tureebe. Bishop iwe. Imuka tugyende oze kureeba bishop. Bishop nonda kugira ngu nasi iwe nogira ngu haine okundi. Mbwenu hati iwe wareeba ngu nakujuma ninga shi bo wareeba ngu nakuteera. Ekikuru imuka tugyende. Imuka tugyende kandi mbwenu. Nkwatira. Nkwatira enanasi egi. Ginkwatire enanasi egi. Nkwatira enanasi egi. Imuka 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 nayo. Gimukwatire. Imuka nayo nana. Reka nkwereke. Reka nkwereke. Reka nkwereke. Nindeeba amaani Mukama. Nindeeba amaani. Nibyo ebyo. Nyowe kankureke. Akandiikirizamu nyowe. Hati wamusiga nfa ngu agumeho. Mwabutaakye eby'okunywa enanasi. Wamusiga mbwenu ngu agumeho wenka. Kwonka enanasi egi mbwenu baana mwe. Enanasi egi mwana Hoona we. shi muhikirwa w'ekanisa weena ku barireeba ngu yaasinda enanasi. Mbwenu enanasi egi mwana we. Enanasi. Twara egi enanasi egi yaaba eihama egi. Bishop arakureeba ata Ruhanga wangye. Bishop enanasi.